Kia ora koutou katoa. Today we're going to learn how to ask what day it is. Ko te aha tēnei rā? What is this day? Nā rā o te wiki. Rāhina, Rātū, Rāapa, Rāpare, Rāmere, Rāhoroi, Rātapu. You'll find a link to this activity in the description panel below. Ko te aha tēnei rā? What day is this? Ko te Rāhina tēnei rā. This day is Monday. Ko te aha tēnei rā? What day is this? Ko te Rātū tēnei rā. This day is Tuesday. Ko te aha tēnei rā? Ko te rā apa tēnei rā. Ko te aha tēnei rā? Ko te rā pare tēnei rā. Ko te aha tēnei rā? Ko te Rāmere tēnei rā. Ko te aha tēnei rā? Ko te Rāhoroi tēnei rā. Ko te aha tēnei rā? Ko te Rātapu tēnei rā. If you found this video helpful, you'll find other videos on YouTube under Educost links. Ka kite anō, see you again.